Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны апрокуратура ахада агәабзиарахьчара аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа рганахьала имҩаԥнагоз агәаҭарақәа рлҵшәақәа рыла. Абри атәы аалыцҳауеит атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡԥҳа. Аилацәажәараҿы апрокуратура ахада анапы ианҵан атәыла амедицинатә усҳәарҭақәа рфинанстә усмҩаԥгатәқәа ргәаҭара иацырҵарц. Рауль Ҳаџьымба агәабзиарахьчара аминистрра анапхгара рыхшыҩ азишьҭит агәаҭарақәа раан амедицинатә усҳәарҭақәа рҿы иаарԥшыз аилагарақәа. Аминистрцәа реилазаара иадҵоуп агәабзиарахьчаразы азакәан инагӡаны аус аруразы иаҭаху анормативтә зинтә актқәа рышьақәырӷәӷәаразы агәабзиарахьчара аминистрра урҭ аус рыдулара дырццакырц. Убри инаҷыдан, атәыла ахада, апрокуратура ахадеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистри рнапы ианиҵеит аусура еицымҩаԥыргарц акриптовалиутқәа рмайнинг знапы алаку аобиектқәа раарԥшааразы, ахәҭакахьала урҭ рҭыжьразы атехникатә мыругақәа изакәанымкәа аҳәынҭқарратә ҳәаа рахыгаразы аҽазышәарақәа хылаԥшра ӷәӷәа рырҭарц. Астандартқәеи афымцатәи атехникатәи хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы иадҵоуп амшын ақәа-фымцамч аҟынтәи изакәанымкәа афымца зхы иазырхәо аобиектқәа ирхылаԥшырц. Аминистрцәа реилазаареи атәыла ахада иусбарҭеи рнапы ианҵоуп аамҭа кьаҿк иалагӡаны ажәалагалақәа аус рыдулара хыркәшаны, Аԥсны иахьаҵанакуа акриптовалиутқәа рҭыжьразы аусҭкылаҩцәа русура ҳәаа ақәызҵо анормативтә зинтә актқәа рыхәаԥшра иаздырхиарц. Хәажәкыра 20 рзы имҩаԥысуеит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Амшхәаԥштә аҿы иқәгылоуп 12 зҵаара. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы Аԥсны Жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа рзы азакәан аиҭакрақәа алагаларазы Жәлар Реизара ақәҵара, Аԥсны ашьауӷатә кодекс аиҭакрақәа алагаларазы атәыла азакәанопроект азы Жәлар Реизара ақәҵара, аӡбарҭатә мчы азы Аԥсны Аконституциатә закәан аиҭакрақәа алагаларазы ареспублика азакәанопроект азы Жәлар Реизара ақәҵара уҳәа убас егьырҭ азҵаарақәа. Арратә ҽазыҟаҵара аплан инақәыршәаны, хәажәкыра мза 19 инаркны 21-нӡа Аԥсны атәылахьчара аминистрра имҩаԥнагоит акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа. Аҽазыҟаҵарақәа рнапхгаҩы, арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы аинрал-маиор Васили Луниов излааицҳауала, ас еиԥш ауснагӡатә архәҭақәа рырратә азыҟаҵара аизырҳаразы ицхыраагӡоуп. Иара убас хаҭалатәи аилазаара рырратә ҟазшьа, маха шьахала рырӷәӷәара, рыԥсихологиатә ҭышәныртәалара ҳаранакуеит. Аҽазыҟаҵарақәа раан архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәа аԥышәа дырҳауеит. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Кындыӷ ақыҭан зымчхара ҳараку афымцацәаҳәақәа рыԥсахразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Уажәазы ареспубликатә унитартә наплакы амшын ақәа-фымцамч аусзуҩцәа ирыԥсаххьеит 2 километрак иреиҳаны ацәаҳәақәа. Аусурақәа ахьынӡанеихьоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра араион аҿы имаҷӡам еиҭашьақәыргылоу афымцацәаҳәақәа. Аӡҩыбжьатәи афымцеихшарҭа аҟынтәи Кындыӷ ақыҭахь ицо зымчхара ҳараку ацәаҳәақәа мҩанган 25 шықәса раԥхьа. Дара рхаҭабзиара алаҟәра иахҟьаны ақыҭауаа ауадаҩрақәа маҷымкәа ирызцәырҵуан. Амш цәгьақәа раан лассы-лассы иԥыҵәҵәон. Иазгәаҭатәуп ацәаҳәа ахьиасуа аҭыԥ ахь атехника анагара шыуадаҩу, ашьаҟақәа аӡбаарра иахьылагылоу иахҟьаны алашара шьақәзыргыло аусзуҩцәа ацәаҳәақәа реиԥшьраан аԥынгылақәа рызцәырҵуан. Ари, нас, акомплекстә план ҳәа изышьҭоу ала ишьақәыргылаз, еиқәшаҳаҭрала инагӡоу цәаҳәоуп. Мзызгьы иамаз, шәа шәхаҭа шәахьалаԥшуаз ижәбон, Кындыӷтәи афымца мҩангага ацәаҳәа зеиԥшра аҭагылазаашьас иамаз, убригь нас ақыҭараҿы даара ажәлар ргәаҟуан, афымца уеиҵас ишахәҭоу роура азыҳәан апроблемақәа ацын. Ԥшак асма, қәак аума, есымша нас арцәарақәа ыҟан. Авариа ҳәа изышьҭоу авариақәа рацәаны иаман. Шьҭа абри ацәаҳәа ишахәҭоу инагӡаны ианыҟала, убарҭ апроблемақәа, ақыҭаҿы инхогьы абарҭ апроблемақәа шьҭа ҳарԥырҵуеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ражәақәа рыла русура еиҵазырхо ҳәа акагьы ыҟам. Дара еиқәыршәоуп ихәҭоу амыругақәеи атехника ҷыдеи рыла. Ирыԥсахраны иҟоу 10 километрак афымца цәаҳәақәа рҟынтәи еиҭашьақәдыргылахьоу 2 километрак иреиҳауп. Кындыӷтәи алиниа аҟаҵаразы аусурақәа хацыркын. Аусурақәа ишыжәбо еиԥш иахьагьы иаҿуп ацара, акызаҵәык абри аамҭа Амшцәгьа ҳԥырхагамхозар, макьана ҳнызкыло аусураҿы егьыҟаӡам. Иахьа абри ацәаҳәа анагӡара азыҳәан иаҭаху амаҭәахәқәа зегьы ҳамоуп, ҳаиқәыршәоуп, аусурақәа цоит ицәгьамкәа ҳәа сгәы иаанагоит. Аусурақәа мҩаԥысуеит аинвестициатә программа аҟны иарбоу аҿҳәара инақәыршәаны. Алиас Корсаиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аминистрцәа реилазаара аусбарҭа иаарту аконкурс рыланаҳәоит мшаԥымза 15-нӡа аиҿкааратә техника Аԥсныҟа аагаразы. Амаругақәа рсиа аҟны иарбоуп 108 маҭәар. Уи ахәаԥса 1 456 000 нызқь мааҭ еиҳамзароуп. Арзаҳал аформеи аконкурс адокументқәеи рзышьҭхоит аекранқәа рҟны ижәбо аелектронтә почта абри адрес ала. Ихарҭәаау арзаҳалқәа рыдыркылоит аминистрцәа реилазаара аусбарҭа аканцелиариа аҟны хәажәкырамза 27-нӡа. Иԥсҭазаара далҵит апоет, ашәҟәыҩҩы, ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәыла, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Иури Ҭақәҷыҷ-иԥа Ԥкьын. Уи иԥсыжра аиҿкааразы акомиссиа аԥҵоуп аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистр Беслан Дбар ихантәаҩрала. Иури Ԥкьын аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргоит хәажәкырамза 20 рзы Гәдоуҭа араион Блабырхәа ақыҭан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи раионцыԥхьаӡа имҩаԥыргоит ашкол хәыҷқәа злахәу аилатәарақәа. Урҭ хықәкыс ирымоуп аушьҭымҭацәа рзанааҭ алхраҿы ацхыраара рыҭара. Убас еиԥш иҟаз аиԥылара мҩаԥысит Тҟәарчал. Ашкол аҿы зҵара хзыркәшо аҵаҩцәа раԥхьа ишьҭоуп имариам аус, наҟ-наҟ рҽаззыркуа азанааҭ алхра. Уи аус ибзианы иазхәыцны, ишәаны, еизаны, ҭакԥхықәрала иазнеир ауп, избан акәзар, уи рыԥсҭазаара адырҳәалоит. Убри аан ихадоуп аӡә ирабжьы иго акәымкәа, ргәы ззыҳәо, аԥсабарала иаҳа ирзааигәоу азанааҭ алхра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ҳтәыла аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аԥсны араионқәа рҿы еиҿыркаауеит хара имгакәа ашкол иалго аҵаҩцәа рзанааҭ алхра иазку аиԥыларақәа. Уажәазы ауниверситет аусзуҩцәа ҭааит Тҟәарчал. Араион ахада Ида Чачхалиаԥҳа ҷыдала иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа шыцхыраагӡа дуу ашкол хәыҷқәа рзанааҭ алхраҿы. Аамҭа ирласны ицоит, лассы ихыркәшахоит аҵара шықәс. Шәара шәазхәыцхьазар акәхап, мамзаргьы иахьа ишәоуеит уи еиԥш аҭагылазаашьа, шәаԥхьаҟа иалышәхран иҟоу азанааҭ азы азҵаарақәа абас еиԥш иҟоу аделегациа рыҭара. Сара идуӡӡаны иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп зегь шәыхьӡала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Алексеи-иԥа Гәарамиа абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара ахьаԥшьигаз азы. Тҟәарчал еиҿкааз аиԥылараҿы ашкол хәыҷқәа ирзеиҭарҳәеит ҳреспублика иреиҳау аҵараиурҭа аҭоурых изнысыз аҿиара амҩеи иахьатәи аамҭазы уаҟа иҟоу азанааҭқәеи ахырхарҭақәеи ртәы. Убас ирзааҭгылан афилологиатә, агранџьныртә, афизика-математикатә, апедагогикатә, аекономикатә уҳәа афакультетқәа рҿы аҵара апроцесс шеиҿкаау атәы. 2016 шықәсанӡа абыржә иахьа иҳамоу аҟазарақәа рыҟәша Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы арҵаҩратә факультет иадҳәалан акәын аус шауаз, уа иҳааӡон арҵаҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа. Иахьагьы уи арҵаҩра аган аанаҳмыжьӡеит, аус ауеит, амала ҳара уажәшьҭа хазы ишьақәгылоу афакультет афункциақәа назыгӡо аҟәшаны абас ҳаҟоуп. Акафедрақәа макьана акоуп иҳамоу, уи акафедра иахьӡуп асахьаҭыхреи адизаини ркафедра. Адизаин аганахьала ҩ-хырхарҭа кны аус ҳуеит: аграфикатә дизаини ацәамаҭәатә дизаини. Аиԥылара иалахәыз ашкол хәыҷқәа, ԥхьаҟатәи астудентцәа ракәзар, иззыӡырҩыз аинтерес рызцәырнагеит, уи анаҩсгьы рҽаззыркырц ирҭаху азанааҭқәа ртәы еиҭарҳәеит. Иахьатәи ҳаиԥылараҿы сара исгәаԥхеит дшықәгылаз аиурист факультет аҟны арҵаҩы, сара исгәаԥхеит лара илҳәаз, сара исҭахуп убри афакультет ахь сҭаларц. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы сынтәа иазгәаҭоуп ашкол хәыҷқәа рзы олимпиада амҩаԥгара. Аҵараиурҭа аусзуҩцәа излазгәарҭо ала, уаҟа аиааира зго аԥышәарақәа мҭиӡакәа ауниверситет ахь ирыдыркылоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амҽыша аҽны Москва еиқәшәеит Урыстәыла аҳҭнықалақь аҟны инхо аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа. Аиԥылара азкын сынтәа ари атрадициа 61 шықәса ахыҵра. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ари амш аҽны еизеит сынтәа 61 шықәса зхыҵуа марттәи аиԥыларақәа ртрадициа ҷыдала згәы азыбылуа, иниаҵыхуа аиԥыларақәа Москватәи адиаспора анапхгара ишырыӡбаз ала, имҩаԥысуеит ҳтәылаҿы хра злоу арыцхә аиааира амш, цәыббра 30 рзы. Москватәи аиԥыларақәа ртрадициа хацыркуп ҳәа иԥхьаӡоуп, иҳаҩсыз ашәышықәса 20-тәи ашықәсқәа инадыркны. Усҟан Нестор Лакоба еизигон, ирыгу-ирыбзоу еиликаауан Москва аҵара зҵоз астудентцәа. Анаҩс урҭ аиԥыларақәа иԥҟьеит идыруа амзызқәа рыхҟьаны. Абри атәы здыруаз аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ, адунеизегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс ҳаҭыр зқәу ахада Тарас Шамба даныстудентыз еиҭа хациркит арҭ аиԥыларақәа. Иахьатәи ҳаиқәшәара даара угәы иахәаратәы иҟоуп. Ҳауаажәлар иахьыҟазаалакгьы 54 ҳәынҭқарраҿы инхоит. Аха абас ҳаидкыланы, ҳахеибабо Урыстәыланы, сара исҭахуп ҳҭоурых, ҳкультура, ҳанхара зегьы егьырҭ ажәларгьы ирдырырц, аха зегь раԥхьаӡа ҳарҭ ҳхы ҳдырырц. Ҳарҭ иҟаҳҵо иахьа даара угәы иахәаратәы иҟоуп. Еихаҳҳаат. Иҳаҩсыз 61 шықәса рыҩныҵҟа иҟалаз ахҭысқәа рацәоуп. Ари аамҭа иҭагӡаны Аԥсны аибашьра хнагеит, уаҟа игаз аиааира иабзоураны иҳауит ахьыԥшымра, анаҩс уи азхаҵара. 10 шықәса инарзынаԥшуа Урыстәыла ҳнықалақь аҿы иаартуп Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа. Рҽырыԥсахит, иаҳа рымҽхак дырҭбааит Москватәи аԥсуа диаспора аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәагьы. Иахьа араҟа инхо ҳџьынџьуаа рхыԥхьаӡара 7-8 000 инарзынаԥшуеит. Есымша ргәы хыҭ-хыҭуа ирзыԥшуп арҭ аиԥыларақәа. Иахьатәи ҳаиԥылара зызку убриоуп, Асовет мчра анаҟаз, ҳҳәынҭқарра ахазҵара Урыстәыла ианаҟарҵаз амш иадҳәалашәа иҟаҵан, аха иахьа землячество ҳәа аиашьара еидызкыло аҷкәынцәа абра иқәынхо, аиҳабацәа, аҿар иқәынхо, шықәсык ахь знык еибабандаз ҳәа, қәҵас ишьҭыхны, аамҭас убыс ишьҭыхын, ишьҭызхызгьы Тарас Миронович иоуп, ашықәс дуӡӡақәа ҵхьеит. Иахьа ҳмырӡӡакәа абра ҳааиуеит. Зегьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп, Аԥсынра аҭынчра ҟалондаз, аизҳара ҟалондаз, арагь ҳрацәахо ҳалагеит, ус акәымкәа, ԥыҭҩык имҩасны Аԥсныҟа игьежьуа аамҭа ҟаларгьы, еицәоуп ҳәа ҳхы иазаҳҳәаӡом, убри аамҭагь ҟало Анцәа иаиҵаат. Традициас иҳамаз Москва инхо, егьырҭ ақалақьқәа рҿы инхо, есышықәса зны убри март иазкыз аҭоурых ашьақәыргылара азыҳәан ҳаибабон. Аҿар изҳо иаднакылоит, аилацәажәараҟны ирҳәоит аҭоурых, Аԥсны аҭоурых, ҳзусҭоу, ҳабантәаа, изакәытә ԥсҭазаарас ирымаз ҳаиҳабацәа, аҭоурых иаҳнарҳәо, уи адагьы ари револиуциа иҟалаз ахҭысқәа ракәымкәа, егьыс ашәышықәсақәа ирызку, зегьы еидкыланы, зегьы акоуп ҳрацәажәоит. Шықәсык зны ҩынтә аибабара аҭахуп иара адиаспора азыҳәан, избанзар есымша аусура уцо, уаҩны ухьынхо, амилаҭ хазуп, ухатә бызшәала уанымцәажәо ыҟоуп. Ара зегьы акоуп, иуҭахы-иуҭахым, иугәалашәоит иухашҭыз ажәақәагьы, иугәалашәоит аҭоурых. Москва инхо аԥсуаа, ҳәарада, аиашьаратә милаҭқәа рхаҭарнакцәеи дареи аимадара рыбжьоуп. Убас Москва имҩаԥысуа ахҭысқәа иаҩижьӡом Аԥсны иҟаз Урыстәыла раԥхьатәи ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев. Иара иазгәеиҭеит Аԥсны иҷыдоу аҭыԥ шааннакыло игәаҿы. Ари амш азы ирацәан алаф ашәаҳәара, акәашара. Абарҭқәа зегьы реиҿкаара зыбзоуроу дыруаӡәкуп ҳџьынџьуаҩ Оҭар Ласариа. Иҷкәын хәыҷы Баграт Ласариа ихатәы бызшәала ажәеинраала даԥхьеит. Аиҳабыратә абиԥара реиԥш ари аиԥылара иалахәын аҿаргьы. Дара роуп аԥхьаҟа арҭ ртрадициақәа рыцҵара, реихаҳара знапы иану. Дениза Гергиаԥҳа, Нона Кәакәасқьырԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 2-7, ҽынла 11-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.